Lesson 74. 1. Ille lupus est magnus. Lupos timeo. Ego quoque lupos timeo. Fortasse nunc e silva in oppidum properare possumus. 2. O magistra, suntne bestiae in silva? Ita, sunt multi lupi in silva. In silvam propter lupos numquam ambulo. 3. Illud templum est parvum. 4. Regina sum, sed regnum meum est parvum. Hoc regnum argentariam non habet. Tu quoque es regina, et regnum habes. Nonne regnum tuum habet argentariam? Ita, regnum meum habet magnam argentariam, magna templa, et popinas bonas. Cur regnum tuum argentariam et templa habet? Regnum meum est longum et latum. Multi incolae in regno meo habitant. Est argentum in regno meo, et aurum quoque adest. Num bibliothecam habes? Ita, est magna bibliotheca in regno meo, cum multis bibliothecariis librisque. 5. Tiberius pueris puellisque fabulam narrat. Estne fabula bona? Ita, est fabula de magno lupo. Estne illa fabula de parvis porcis quoque? Ita, parvi porci in parva casa habitant, sed porci lupum malum non timent, quod in casa valida habitant. 6. Trans viam ad argentariam ambulo. O amice, cur ad argentariam ambulas? Pecuniam non habeo. 7. O poeta, puellae puerique fabulam postulant. Fortasse fabulam narrare potes. Fortasse fabulam de piratis narrare possum. Minime, illa fabula est mala. Fabulam de parvis porcis et lupo malo narrare possum. Illa fabula est bona. 8. O amici, cur estis ante castellum? Ad reginam dona portamus. Nonne regina in castello est? Minime, regina hodie abest. 9. O Aemilia, ubi est porcus meus? Nescio, estne porcus post casam? Minime, est magnus lupus post casam, sed porcus abest. 10. O Romule, cur fessus es? Cur manes domi hodie? Longa fabula est.